lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit tvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zì we lvtø̀ shvlá vdòng taq vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 19 cì kèní 27 cì mòngkà zv̀ng tāshìlv́m wàí. Yesuí Marta nvng Mari svng nøt shvlùm we dang Yuda vsvng mème nø angnv̄m pè rvtnø Marta nvng Mari svng nøt shvlùmlv́m dvpvt dì ráì. Yesu dì ráì we svng Martaí tá bǿà kvt ang búngá mì nø Yesu svng vtoá mà. Mari nø chùmø rúngdv̀ng wàe. Wervt Martaí Yesu svng vkàngpèá nà yayv́ng èv̄lvp pà í nìnø vnv̄m pè nø mvshì nì we íe. Iwe Gvray kaq nàí kapà èrøtnò nìnø wepà Gvrayí ngà vkvt ínìgø èzi daq we ngàí shvngòe a lòe. Yesuí ang svng nvnv̄m pè nø vrá zunlonge a lòe. Martaí ang svng tiqci lv̀ngdø̀m zunlong ni taq ang vrá zunlong we nø ngàí shvngòe a lòe. Yesuí ang svng zunlong nvng gønshaq nø ngà ǿngàe. Ngà kaq kv́m gǿ ang nø shìnìgø wedøni zunlonge. Vrá cúnshì nø ngà kaq kv́m we kagǿ gø kadvgvp gø mvshìv̄m. Yalòng svng èkv́má a lòe. Martaí ang svng íe vkàngpèá nà nø rvgaq tø̀m svng èdi daqì pè Gvray angcè Kristu wepèni èí we svng ngà kv́m bǿngà a lòe. Yadø shø̀n dá ngí ang vtv́ngá mì nø angnv̄m mè Mari svng mvyø̀ní goò nø shvrapè yayv́ng vl nø nà svng ègoe a lòe. Marií yakà tá bǿà kvt ang tiqshaqí búng nø ang yv́ng svng dìá mì. Yesu nø rvwá dòng svng shini mvgòng dø Martaí ang svng vtoaq nà yv́ngø v́l dv̀ng wàe. Wedvgvp chø̀mø vl nø ang svng shvlvpmò we Yuda vsvng rìí Mari nø tiqdvshaqí búng nø dìá mì we svng yv̀ng bǿà kvt ang nø dvgv̀m yv́ngø ngǿlv́m dìá mì lv́nò nø ang lv́nò nø ang mèpvng cv̀nòe. Yesu vl yv́ng Mari turárì nø ang svng yv̀ng bǿà kvt ang hí yv́ngø kǿngkøpshì sórí ang svng vkàngpèá nà yayv́ngø èvl pà í nìnø vnv̄m pè nø mvshì we íe a lòe. Ang ngø we nvng angó dì ráì we Yuda vsvng rì gø ngø we svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang nøt vdòngø mvgvl nø nøt dvshà sórí ang svng namaqí kayv́ngø èholvpshà ma a lòe. Angmaqí vkàngpèá só yv̀ngá mì a lòe. Wekvt Yesu gø ngø̀e. Wervtnø Yuda vsvng rì nø èyv̀ngnøng angí ang svng kadv́ngshì ni shòngdárá wae. Iwe angmaq tiqmaqí nø nemàn pè svng vne dvgá rò we yapè í nø Lazaru svng gø lamvshì dø wá lúnò we mví ma wae. Dèni nø Katolik shvngø̀mré kèní shànshér we Marta nvng Mari svng shvring we bóy angni svng wàì we íe. Shànshér we Marta nvng Mari nø kàngpè Yesu svng tiqci lv̀ngdø̀m zun lòng íe. Vkàngpèá nà nø rvgaq tø̀m svng èdi daqì pè Gvray angcè Kristu wepèni èí we svng ngà kv́m we íe. Kàngpè Yesuí zun lòng nvng gønshaq nø ngà ǿngàe. Ngà kaq kv́m gǿ ang nø shìnìgø wedø zun longe. Vrá cúnshì nø ngà kaq kv́m we wegǿ gø kadvgvp gø mvshìv̄m wae. Rvgaq mvdv̀mø cúnshàì we nøngmaq shvngbe nø shìlv́m wa íshàìe. Vsvng vrv̀m nø shøqni kèní cúnshì lún nìnìgø lv̀ngdø̀m angni taq shìlv́m rì wa íshàìe. Wervt Marta nvng Marií Kristu kaq kv́m nø Gvray angcè pè kaq kv́m dø tiqdvchá angní nø kv́m rvt angní svng kàngpè Yesuí mvré za we vhǿm lúnòe. Wedø tiqdvchá nøngmaq gø Marta nvng Mari dø kv́m mì nø mvré za we tiqciq lv̀ngdø̀m angni høq zun long taq gønshaq lúnlv́m nøngmaq gø kv́mlv́m wàí wvng nø dvshat dvtú we íe. mòngkà ètánøng we pème vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtō leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø lvngcha dvng nvng cing we dvtit dvle shvngkà svng tashìlvm waí. Shvngbe svng pà mvrà deni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nv̀m shvlá konip muqlàng taq vl ju shvngbe svng December shvlá 29 ni dø rv̀m rvtø̀ lap taq mònggv̀n rvgaq kèní yv́ng lúnshì bǿì dang svng tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshv̄nglv́m íe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq, 2022 nǿng December shvlá 29 ni nv̀mløp móng rvtø̀ yadø̀ng mvlùng yv́ng muqlàng taqlap taq vl Ju shvngbe svng mònggv̀n rvgaq taqkèní yv́ng lúnlv́m v̄le wa daqmàn paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Ju pungwà chv̀ng svng nø angwà nøngmaqò neí yv́ng lúnlv́m í nø gvzà vrúm yv́ng vl we Uranus nvng Neptune jurì svng nø yadø̀ng taq yv́ng lún we mànbyongí yv́ng lúnshì daqe wa paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Great Britain móng taq nø lv̀mpv̄ng ram yv́ng vl we Mercury nvng Venus jurì svng yv́ng lúnlv́m mvme rvzaqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà we íe. December shvlá 29 ni nv̀m vlelv́m dv́nshì dvgvp èyà ngò nìnø jurì svng gvzà shvla dø yv́ng lúnlv́m v̄le wa nø gø shø̀n bǿà we íe. Uropaq 1 tut mø̀í nìnø Ecuador nvng gvzà ní tvp we rvgaq rì yv́ng kèní Ju shvngbe svng dv̀ngdv̀ng kaq vyan we ang dvjà svng yv́ng lúnlv́m í daqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà dø tiqdvchá yv́ng lúnshì bǿì we íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray shvngøt vdòng taq nøngmaq tiqnøt shvrashà, màrá màrá mvshv̀m rvwìng lv́m màvl. Tiqchø̀m tiqmø̀ng svng tuqlv́m rì, vrv̀m vrá Gvray shvngøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvla we, laqya shvla dvtani, vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí, wàí bv̀nlì shvngbe taq, Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu angò vdòng taq, tiqpè tiqmè wàíshà, nvng ngà wa we mvshv̀m rvwè lv́m màvl. Bvtnvrá mì we rvtø̀ taq, tiqnøt tiqmø̀ng Gvray bv̀nlì pvt dvzashàì. Vsvng cv́nshì shvla we, laqya shvla dvtani, vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí, wàí bv̀nlì shvngbe taq, Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Gvray shvngøt vdòng taq, nøngmaq tiqnøt shvrashà, màrá màrá mvshv̀m rvwìng lv́m màvl. Tiqchø̀m tiqmø̀ng svng tuqlv́m rì, vrv̀m vrá Gvray shvngøt í vsvng mì. Vsvng cv́nshì shvla we, laqya shvla dvtani, vdè rá Gvray dvgùng laq mvyøng. Vdè shø̀n ní kàrí, wa we bv̀nlì shvngbe taq, Gvray dvgøng vhvnglv́m rvt wa laqí. Kristu angmò vdùng taq tiqpè tiqmè wa íshà, nvngà wa we mvshv̀m rvwìm laq màà. Wvt vrá mì we rvtø̀ taq tiqnøt tiqmøng Gvray bv̀nlì taq dvzømshaqí. Vsvng cv̀nshì shvlá we laqyà shvlá dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Vsvng cv̀nshì shvlá we laqyà shvlá dvtani vdè rá Gvray dvgùng laq mvyǿng. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Vdè shø̀n ní kàrí wàí bv̀nlì shvngbe taq Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí. Gvray dvgùng vhvnglv́m rvt wa laqí.